Oh ya Pak, mau ini ya Pak? Ya, tunggu sebentar. Ma, aku mau balon. Nanti balonnya. Kalau sudah selesai ini ya. Ya, dikipas satunya. Dek. Sate. Wes ya Pak. Wes lo ya. Aku gak takut nih panas ya Pak. Tak kipasin biar gitu loh. Kau kayak naga. Apa kon? Dek. Oh my god. Huh? Mbaknya bakar-bakar. Mari ini aku mau bakar-bakar. Dek. Adek. Nah udah Pak. Saya sampai respon. Kabur. Huh? Kabur. Ini aku keluar. Mama liatin Mama. Ma. Bakar makanan. Satenya kamu ya. Kenapa mau dimajukan? Iya, aku belum ngomong sama dia. Aku mau masak iwak. Iya, oh, tambahin saus sabi. Saus. Nih. Ini sih. Ya, Pak, ada yang mau beli, Pak. Ayo, Pak. Dibeli, makanannya. Karena kayak gitu. Jadi mukamu, Dek. Lihat lagi, Dek. Ayo dimasak. Dek, minta itunya, Dek. Apanya? Itu. Ini. Bukan. Apa? Yang kayak gini-gini. Nanti. Piring itu, piring. Minta satu. Mana? Aku dua loh piringnya ini. Ini satu. Ini dua. Baru mau masak. Es krim kenapa di sini? Minta ininya satu. Apa ini? Burger. Ayah sudah. Ini burger. Udah aku. Ngomong-ngomong lah, aku cantik. Cantik. Ya. Bilang adanya jamet. Aku mau masak cabai. Lah, bisa nggak sih masak cabai dimasak? Nggak tahu. Ayo Ren, ada pizza. Buat aku. Terus kita kasih kan biar
Dibolak-balik satenya biar gak gosong. Itu namanya diganda.